Акомплекстә план инақәыршәаны Очамчыра ақалақь аҿы акырџьара афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахра иаҿуп. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа рымчала Ҷлоу ақыҭан 10 мш рыла ихыркәшан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Амш цәгьақәа раан афымца мҩангага цәаҳәақәа ԥыҵәҵәаны икаҳауан. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылон, аха уажәазы 35-ӡа алашара ҿыцны ирызнагоуп. 4000 метра инарзынаԥшуа зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа ԥсахуп. Абри аинвестпрограмма иадҳәалан Ҷлоу ақыҭан ҩба ықәгылоуп абри аҩызцәа КТП ҳәа изышьҭоу. Иаҵанакуеит иара 75-ҩык рҟынӡа. Уи аԥхьагьы иҟаҵан, нас ҳабла-ҳаблала уажәы Ҷлоу ақыҭа уалалар зегьы иҟаҵо 100, абонентцәа 100-ҩык инареиҳаны абри алашара, афымца лашара ишахәҭоу ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа азыҟаҵо. Ажәытә шьаҟақәа ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа ирзааигәан аҟнытә акырӡа ишәарҭан. Амшын Еиқәа афымцамч анџьнырцәа иажәыз ашьаҟа ықәыҵхны, амҩаду иамариашаны аҿыцқәа дырсит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ақыҭауаа ироуа афымцамч амчхара акырӡа иеиӷьхеит. Аиаша азын, ацәашьы азын цәгьала ҳгәаҟуан. Ԥшак аасыр, ацәашьы даҳаатәон, иааидкьыслон, ҳашьҭалан, ҳабацо, ҳабеимдо, абас ҳаҟан. 10 мш раахыс абра аусурақәа цоит, уахгьы-ҽынгьы аус руеит, аус руан, икәаԥӡа иаҳзыҟарҵеит, Анцәа иныҳәааит абри ҟазҵаз, абас ҳҳәоит, алашараз ҳабзиахеит, алашара анапряжение ду бзиахеит, ажәлар гәаҟуан, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит абри аԥшьызгаз иҟазҵаз араион аелектросеть аиҳабы аҳәба аԥхьа днаргылан. Аусуцәа иҟаз зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, хәыҷла-дула абри аҳабла 72 ҵасы ҳанхоит абри аҳабла. Акәасқьа ақыҭаҿы акәзар, араҟагьы акомплекстә план инақәыршәаны афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахразы ихацыркыз аусурақәа хыркәшоуп. Ара уажә ҳахьгылоу, ари Акәасқьа ақыҭаҿы ҳаҟоуп, аҳабла Заган ҳәа иашьҭоуп абраҵәҟьа. 20 ҭӡы, 20 ҭӡы ҿыц абарҭ ацәаҳәақәа, ашьаҟақәа ҿыцны иарсны ииагоуп. Абри, нас, инвестпрограмма иақәыршәаны аусқәа ицоз рыла ишьақәыргылоуп. Араҟагьы афымца цәаҳәақәа есымша еидкьыслон. Ақыҭауаа ари аҩыза аҭагылазаашьа акырӡа иаргәамҵуан. Абзазараҿы рхы иадырхәо атехника афымца амчхара амаҷра иахҟьаны лассы-лассы иԥхасҭахон. 1967 шықәсазы ҳәа арра салган сааит. Усҟан алашара ҳамаӡамызт, ашьаҟақәа рырсра иаҿын. Ну, усҟан иааит алашара 67 рзы ҳәа. Убри ижьҭеи хәыҷык, нас, 47 шықәса ҵуеит, ԥшьыбка сымамзар. Убри ижьҭеи алашара хәыҷык иаҳмаџьаноуп, агьуп, нас, атрансформатор бжьысма, агьима, иҳацхраауан, ацхыраара ҳарҭон, аха алиниақәа, ашьаҟақәа каҳауан, ҳаицхыраан, иахьа уажәраанӡа ҳааит. Иахьа аиҳабыра рымчала алашара ҳзааргеит, ижәбоит, ашьаҟақәа дрысит, алиниа еиҵырхит. Аинвестициатә программақәа инарықәыршәаны имҩаԥго аусурақәа маҷӡам. Урҭ ирыбзоураны акырӡа еиӷьхеит зыӡбахә ҳамоу ақыҭақәа ироуо афымцамч ахаҭабзиара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.